Tere hommikust, tere tulemast tagasi minu kanalile ja tegelikult ma alustan juba teist korda. Mul läks korraks kaamera katki. Reaalselt ma ehmusin ära, sest see on napilt aasta aega vana kaamera. Ja järsku objektiiv läinud tagasi, kuigi ma panin kinni ja siis klippi filminud ühesõnaga mingi veider jama oli korraks kaameraga. Ma loodan, et seda rohkem kordusest reaalselt. Ma ehmusin ikka korralikult ära. Aga täna on 23. juuni ja see on siis Pärnu vlog. Läheme nädala vahet. Jaanideks seekord siis Pärnusse. Ma olen näost juba punane, mul on nii palav, aga ma olen nüüd transporteerunud, mis iganes see sõna on, alla korrusele. Mis sa teed? Ja Lukas oli all ja kuna tal hetkel tuleb uus hammas, kolmas hammas ja see tuleb üles. Ta tulevad ainult üles sambad miski pärast hetkel, et siis ta on päris tujust ära nagu näha on. Ja magab halvasti, ta tegelikult esimest tundeid pool tundi eile. Meil oli elva päev, ta magas päeva peale kokku ainult 50 minutit ühes, aga täna on ilmselt teine üks hull päev tulemas ja ma lihtsalt loodan, et see päev läheb kiiresti mööda. Ja saabub õhtu ja me läheme Pärnusse ja läheme siis puhkama. Jaanideks, nagu ma ütlesin, et meil on iga aasta peretraditsioon olnud. Enne Aleksit juba oli meie perel traditsioon iga suvi käia korra Pärnus ööbimas. Ja meie perega me käisime alati juulikuus, siis kui Aleks tekis, siis hakkasime augustis käima. Ja nüüd, kui on ka Lukas, siis seekord läheme täitsa isegi juunis juba. Ja esimest korda oleme jaanidel kuskil kodust eemal. Me ei ole varem mitte kunagi. Mina ei ole varem mitte kunagi käinud jaanideks kuskilt kodust kaugemale. Et saab põnev olema ja seekord me läheme Pärnusse siis 8 ööks, kui enamasti oleme me läinud 9, siis seekord 8, sest meil on laps. Päris tüüt oleks nii, et me läheme õhtul ja juba järgmise päeva lõunal hakkame koju tulema, sest nii me oleme enamasti teinud. Nüüd meil on beebi ja arvestame siis tema heaoluga, et ei oleks nii palju sõitmist otsa, nii et võtsime siis 8 ööks ühe maja osa, maja. Midagi sellist, et ei lähe seekord spaasse. Vahetan ikka enda asukohta päris tihti, aga pole hullu palju huvitavam on, kui on erinevad nurgad ja ma ei räägi ühte pikka teksti ühes kohas. Aga kell on juba 10.12 ja Lukas läheb ilmselt tunni jooksul uuesti magama, sest ta on juba täega väss, sest ta magas ju ainult pool tundi napilt. Ja kuna tal tuleb hammas ja nii edasi, siis ta on palju rohkem väsinum, nii et ilmselt ta läheb juba varsti uuesti tuttu. Aga mina hakkan koos Lukasega hetkel ilmselt pakkima otsast. Ma pean tooma ära tema toast riided, asjad, mähkmed, mis ma kaasa võtan. Kui ta magama läheb, siis ma ei sega teda. Pean ära võtma siis kohvri ülevalt ja hakkama otsast pakkima. Kuna me läheme 8 päevaks, meil on beebi, me oleme ise ja eriti mina naiste rahvas, ma tahan ju erinevaid outfitte ja nii edasi. Siis tuleb läbi mõelda, mis kaasa võtta. Kindlasti mõned soojamad riided, siis õhemad riided. Sest kunagi ei tea, mis silm on ja praegu on jälle tagasi jahedamaks läinud. Ja väike info killuke veel siis, et eile ma tegin enda esimese skänni ja mõned tunnid hiljem sain siis kinnituse, et mul on väga hästi läinud ja ma võin panna kaped number 2. Ehk mul on kaped number 2 peal ja natuke rohkem hetkel tunnen nendega, aga mitte nii hullult, nagu ma esimest korda kapesid kandes suhu pannes tundsin, et nendega palju chillim juba, aga ikkagi natukene on seda surve tunnet, eriti öö oli selline, et ma tundsin väga hästi, aga hetkel on juba täitsa okei. Ülemise kapes on kergelt ära, alumisega on natuke raskusi, sest minu arust all see liigutab rohkem kui üleval, ilmselt liigutab, sest üleval mul ei ole nii lappes, nagu mul on all, nii et ilmselt ma olen alt kapesid palju ebamugavam ja valusam ära võtta. Selline väike infokild siia, et sain minna teised kaped suhu ja järgmine skänn ehk jah, järgmine skänn peaks olema siis 5. juuli. Nii ootan, ma ootan mist igat skänni, sest ma näen reaalselt nagu vahet ka. Enne pärast hetkel ma nägingi siis nii-öelda pildina väikse video boomerangi lõiguna. Nägin 9. juuni siis algset, mis mul oli ja nüüd 2 nädalat hiljem. Selle 2 nädalaga on juba vahet märgata, see on nii haige. Ja räägime kapedest kunagi natuke hiljem veel, aga nüüd ma lähen toon mingid olulised asjad ja siis näitan ka teile, mida ma siis sellisele minipuhkusele kaasa pakin, sest meil on ju siiski beebi, nii et ilmselt on huvitava memmedel vaadata.
ühesõnaga, ma sain suurem osa pakitud kindlasti veel asju, mis me kaasa võtame, aga ma ei hakka kõiki pisi asju filmima. Lihtsalt need põhilised asjad said pakitud. Ja kaasa tuleb veel kaamera, rätikud, pusad ja nii edasi, nii et neid ma ei hakka enam siin näitama. Ja läheme blogi juurde edasi, ehk ma lähen panen Lukase nüüd tutu, sest ta on juba väga, väga väss. Nii vahepeal ma ei ole üldse vlogin, sest tänane päev on teist korda täiesti haige päev olnud, ma natuke hiljem räägin. Aga hetkel Lukas seal söögitoolis, ma ei hakka teda näitama, sest ta on põhimõtteliselt paljas, aga ta sööb oma kama palle ja mina panin enda outfiti selga, ma jätan selle sama rohelise topi, panen selle kimono peale, lemmikud MP Biker lühkad, sokid, ma ei tea, miks ma panin nii pikad sokid, sest õues on reaalselt nii palav, aga pole hullu, ma võtan plätud ka kaasa igaks juhuks. Ja selline minu outfit ja paneme siis muka selle ka kohe riided selga. No nii, kohvrisse on lisandunud veel asju, mingid juhtmed, võtan igaks juhuks sirgendaja, ma ei tea isegi, miks ma nii palju asju võtan, ma võiks lihtsalt võtta kaks outfiti, aga ma võtan alati varuga igaks juhuks, kuigi enamasti ma pool asju isegi kasuta. Ja ma vist ei ole klippi vahepeal teinud, aga ma värvisin ka ära enda ripsmed, et natukenegi mingit nägu pähe saada. Nüüd on see probleem, et peab ripsmeid värvima, kui tahad normaalne välja näha, aga ripsmed pikendustega on see mugav, et sa näed kogu aeg minu arust okei välja ja ei pea vaeva nägema. Ja nüüd kohe varsti jõuavad kõik teised siia kolme autoga, minu vanemad enda autoga, mu vend enda autoga, Alex enda autoga ja läheme siis kahe autoga, sest meid on nii palju, asju on palju ja miks empsi paps juba siia tulevad, mitte ei lähe juba Pärnusse, on see, et me paneme enda või noh, Lukase suure vankri siis nende auto peale, sest meie auto peale või noh, mu venna auto pagassi ei mahuks, kui me tahame ka teisi asju panna. Me oleme jõudnud meie ööbimiskohta ja nüüd telefoni laia võttega ma teen väikse ruumtuuri, milline see välja näeb ja minimetse, kui ilus koht see on. Siin algab siis esik, mis on täiega, täiega ilus. Siin on kohe vannituba, vets ja vaadake lihtsalt seda unistuste kodu. Nagu nii ilus. Katusaken, vann, kaks kraanikaussi. Edasi on siis elutuba ja köök ja vaadake lihtsalt seda, kui ilus see on nagu. Siis siin on suur telekas, seal on terass, grillida saab ja nii edasi. Siis edasi, siin on ka köögiosa ja siin on kaks magamistuba. Siin magavad siis mu vanemad, kapp, voodid, aken ja siin magame meie ja see on nii nunnud siin roosa voodi. Aga jah, siin on selline magamistuba. Tulin korra kõrval tuppa, et natuke teiega jutustada, aga me oleme kohal ja siis kõik mehed läksid juba grillima. Me paneme niisama söögi lauda valmis ja hakkame sööma. Ja kuna mul on mingi kõhu paha teist päeva, siis ma tellisin endale Boltiga, sest siin on see nii mugav võimalus, maal sa ei saa seda kasutada. Siin aga tellisin endale riisi ja siis kevadulle, sest ma ei saa väga piimaseid tooteid hetkel süüa. Nii et tellisin endale siis liha kõrvale liisi hoopis ja lihtsalt naudime siis tänast õhtut. Ehk täna ma väga enam ei vlogigi, ma teen mingeid klippe telefoniga, et siis muusika taustal jagada või räägin näiteks telefoniga, aga kaamera ma panen hetkel ära, sest kell on hetkel, kohe ütlen, kell saab varsti 8, ehk me lihtsalt puhkame, sest autosõit oli pikk. Ja väsitav, ja üldse tänane päev on väga väsitav, ma enne ei rääkinud, aga kuka see lõikus siis teine hammas, tähendab kolmas hammas nüüdseks. Ja see lõikus nagu natukene ja ta kaks päeva ei ole üldse päeval maganud. Ta täna näiteks magas ainult, täna magas paremini poolteist tundi päeva peale kokku, eile ta magas umbes 50 minutit. Nii et natuke raske olnud ja ma olen väga väsinud, nii et tuleme homme uue energiaga ja näitame, mis me siis homme terve päev teeme, sest me läheme alles pühapäeva hommikul siit ära ja täna reede õhtu, nii et ja nüüd, kui midagi veel tuleb, siis muusika taustal te näete neid klippe. Tulen teen ikka korra väikse update, me panime ennast nüüd riidesse, panin pusa isegi selga, MP retuusid, plätud jalas ja lähme käime väiksel jalutustiirul ja vaatame, mis ümbruses on. Lukasele panime ka pika body, pikad retuusid, sokid ja suve õhukese õhtumütsi siis, et õues on päris ahe tuul, nii et jah, natuke
soojemad riided ma kohe siin haigeks jääks. Aga nüüd päriselt tänaseks kõik, ma rohkem täna ei räägi ja teen lihtsalt jalutusest mõned klipid, panen siia lõppu ja või noh, siia järgimiseks ja näeme teiega juba homses hommikus. Täna on vlogi kolmas päev, pühapäev on täna 25, kui ma jäksi. Ja täna me läheme siis tagasi juba selline 3 tunni jooksul. Ma vaikselt pakkesin juba mingeid asju. Hetkel tegin näopesu ja tõin hetkel maski, sest mulle lihtsalt nii vaistas. Ma olen siin kuidagi palju vähem maganud, kui ma kodus magan, sest kodus ma lähen natuke varem magama 10-11 ajal ja ärkan mingi seal 7:30 enamasti. Aga siin pussid. Aga siin ma olen magama läinud 12 läbi ja ärganud juba 6 läbi, nii et ma olen suht sükkud padjakas ja kottis, nii et üks niisutav külm mask külmkapist on nii mõnus. Aga tulin seda vlogi lõpetama, natuke muljetama, kuidas need päevad läinud on. Üldiselt on mega tore olnud. Vaheldus, puhkus, kodurutiinid, sest kodus ma ju koristan ja toimetan kogu aeg. Ja siin ma olen lihtsalt olnud, ei ole aega koristanud, ainult Lukase järgi, kui ta on söönud ja oma toidu laiali pillanud, et ainult seda olen koristanud, aga mitte midagi muud on. Ja. Üldiselt on ja, mega mõnus olnud. Tahaks veel jääda pikemaks. Alati on iga kohaga nii, kui sa Google lähed kauemaks kui üks päev, siis sa tahad veel olla. Ja oleme kõik puhanud, tegin võimalikult palju klippe, nii palju kui ma tahtsin jagada teiega, nii palju kui ma jõudsin, sest ma olin väga palju ka lihtsalt hetkes ja ei filminud, nautisin seda, sest me tulime perega siia ja nii edasi. Filmisin võimalikult palju, päris palju isegi. Ma arvasin, et ma jälle ei jõua mitte midagi näidata filmida. Ehk õnneks see kord on väga palju selliseid klippe, mis on muusika taustal. Aga nüüd ma siin istungi meie selle korteri rõdul ja lähen kohe mõtlen midagi, mida süüa teha, pakin edasi ja eks näis, kuna vanemad ärkavad ja mu vend, sest mina Lukas ja Aleks olen märk veel. Issand, ma olen nii väsinud. Pelu uhkust väsinud. Aga ma loodan, et sul oli tore seda vlogi vaadata. Ma arvan, et see on juuni viimane vlog ja ma filmin järgmise vlogi alles juulis, sest mul on päris palju kodus teha, kui ma koju on päris paljude koostöödega vaja tegeleda, millega ma ei ole veel tegelenud, nii et jah, et ühesõnaga võtan juuni lõpu nüüd rahulikult ja tulen juuli alguses teie juurde tagasi ja vlogin siis mõne vlogi või filmin mingi istumisvideo. Ma loodan, et sul oli tore ja näeme järgmine kord järgmises vlogis.
Tšau!